الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamo kebe tafsirin da suguro ko bonga go wa gadda annabi Nuh alayhi salatu wassalam ena idamba wumbi ba nazai na ide suru ala ko wazu de landa na bigadezia halaka imonawe mona annabi Nuh damba ka suru ko bana eleza annabi Nuh no mo fina alayhi salatu wassalam belaroge dogon be kana adawa belebede la kasado do bogon bo chona na so gedira nabi Hud bojo alayhi salatu wassalam yawe na bele munu wogon ya edambana bojo belebena bele bala esoro ko woni ko tahir ke konko bakata senena bo beledo do bodo fu bala ko judoni bekpe bade bala garda mana garaze ama bade ke dezia esowa lo halaka wa kuwa beka kissa watin terga dona bawe ni bisalala kare etelesese esota wenaro abu gero nyo na turu daga bayin natananya banda sinya tom bawo le nya si iyelo mu bidaka zona gendan ni tom kisa watena tigaya to wolenya lila no dama wa gedezana be ka to wolenya do era dina o bi so wan belo ka so wan ni ba ko nyom so kan haqqan alaina nasrul mu'minin esuru ko wan se be getala sege mo so morose melewo mbabage mu'mino be bezi mo so na yele mu'mini tongo e aso bo wal fala e so la da mu'mino Jamo sinjena esoko roko bonga do wanda matena ande buku boda na rodo alayhi salatu wassalam elado ina idamba bade choranda esowe gediri bojo ngenega ba munay ngenega bidana balabada annabi salih emobelana kedema gaz mazaba jada esode annabi wada kuma bagella rubu na bodaro ba to wana ba jaga bande sabakale na zerano naza badana ro ga nabi salih esoro ko bani yelle tele ka sone na bunyo mele. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ila thamud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. بايا ثمود وثمود bajadai daga bako ba fanawa bajadai de weni na bala samu da wajana daga bako ba fanawa bila nyo bo se ngade nya kana samu da emo eleja ga iram bako ba ali annabi Nuh alayhi salatu wassalam bala modo bade choranda esowa bo alafia ngawafo tele yele basabo ne baba bobo beseto boro zabana bu jobe ngodo balba de mamela e tolobu e wakeda ndamo
ededi na nyona de ba meti be pere chella bu nu yo pa minge dim ravandan do wala na mi zolena na babo ko roso do enyoze agende banya bena bu nyona de zaman bondos o mano de architecture cho dunu belana handa so ko bala na be getele de so amana samuda wa bela yela ko ro ko bonga do so wa ila samuda akhahum salihah esos mege diri samuda wajo mege diri bogobu samuda wa mege diri bojo bogobu salih anabi salih alayhi salatu wassalam samuda wa bembedo dona ada woro bembo gonana esowuro ko bono wala woni mawa benyana sona wumbi wannunna eruna awannunna eraya ede khalita wana ba satu ke eso wana na azole setinya to wambe setinya to nyonya bena na borosan dina sotom bila nya dazi ge bem darga kota ba alwatu kinda abe ge nyowa le hirna kurda ge kifeti besembe nyonya tinga benga ngaja nyanga nasu joga bele na de keso wala ne chuta esote ke chuta lando biele basa tu wenki nganyo ni manda non ni makumbe bozana na benga sisi ni makendam esote da so ngona na wadaze annabi ayub alayhi salatu wassalam na amma da sa ta bangan da ka da kokor kujuni no wala ko anya ge de do goro ko bonga do se mo ge dir samuda wajo bogobu annabi salih qala wa gogon bojona inga wa ngmatu wasese wa ya wana umino annabi nuh wa ya dambana wa ya wana umino annabi hud wa ga ya dambana ya qaum miya badamba ubudullah ela isuru kubono bota allahu na somble ela iso bota yo malakum min ilahin ghayru mevayna isona rutufunum emona bota bekele iso wini man ya mese kone lai bota na isuru kubana ela da era kifena jamo ela dona damba izraweze annabi salih na damba izraweze be babala kala pa ena wa banara na ngabogo me feri se ba katang balo mala bezenga rona anya ni slovuni ya geso da nabi bedi yele ra kun fayange kale bedana nga ba disifa won ko bozo sifa won ti bozo le ra kun ko jola de kera kun ku e so wuro ko bono wa we na boro ya da wo ngo de ten da do e de ke dir wo se do fere ama ya gbere yo sundu so de ten do fere to nyoro se ke so won besana ba de fere so ke le do ma ba na garra ma so de ten da ya mo ra kun kum bo bozana ke gale de gale lerona ke de kalenda kutukulis bajana maro jobda bi yele bade bo nuo won ka kendim bo vosna na awon je matara wana matara da be wole do so loko ga bade be ge bo juzilem na bada rakum ba daro walam nyode abi ge be bo yubulu wora ben na barada na rutun dulum jora kumri ko nyokolem jamo da ne mala yele bela ben baunda annabi sallallahu alaihi wa matrada qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum sese delili batmadange banna bachamba tilisu tuvunu esowuru ko wona de ayage o ko ko me de gale na modo sojo ko kono me abigen na ba mata basan dona na labiti se wo gaballa nufi e so de aya wonki kala kana bilado hazihi naqatullahi
serakum mi bozana be so derakum la be kiyo hadhihi naqatullahi aya se sowro ko bane ederakum bela be ke ge so de aya mi bozana ga bogona mi bozana ga be ke tisemeke biyele so agala se kona dona mana ke man dare woralim wara kala ko nyo ko mudana artun dulen jo kim vena me mo nyo ko ra kum tun dunna aki fe belaga wara bamba de na wara ra kum tena bedama abega ki bokun do na boro ro badan do ke edum bajana fazaruha ta'kul fi ardillah si yele so de ra kum yo kidi ombu ko so le na la do rose e ko do ke do me bo sana se bo ko na ke ge aya e so wo gona wala tamassuha bisu e kala ko chuta fa ya'khudhukum adhabun alim se e kala ko chuta do mi so de aya ge me de ku chuta la biro wa fa na mu fa sababiya mala me de chuta ko ne be kado e so da zaba kon morose utolusuwe bugutoluse so de ay gara kun kenkege be ko de be ele ke ko jo ala fia ka ba jo ala fia ama be de kenara kun bala ko chuta so de ba no ndi morose so la wazaba jamo dane mala bi yele ma fa o sababiyya fa o kike boni china ke wole se tombiya tamana dama ene so wala tamassuha bisu ko gizinawa ekete kina ekalara kunkin guchuta ekala guchuta ngese faya khuzakum do me beko kono bella mede guchuta lam dana bodo esowuro ko bone de bana timorose fa sababiyana awu biba godos bakala na nyegizela banga luru mbibe veni asanya ala bongona biere so de bana na so da za ba ko ke dalana wa ama be de kinara kumbo ja ala afia abe de kinara kumba ja so da za ba yomi soro ko bane e da za ba ko no ngasana ko ko ku yumi yo e de wa zulanda ngasese wadhkuru me samudawa edoze idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'ad edoze sesnebero ojo baya wesa adawa badani tom esawala halaka wa go base edoze sese na nana me ya koni sinji me samudo mu yolodona na baro de me bawo baya bele sa adawa belege sowe de na go gona me ya bekana na wede na bala na badani tonge miya doze e benge la kasu wensi so ruko bono we benge wala bala halakana na miya sebele be de la kasam na la guduni ne tana sojo ama bane badani yele badani ko donda e so de annabi emo wa dewe wombe bitabe ke so de nima borozana de ke nima kodomo domi wa dana si ibi ja'alakum khulafa min ba'di 'ad e doze do ada wona ke so wa de na wa ekonomia nima mbele be de na na ro ko na nyo ke nyonyi de nima ge ela la ko jo so ko so la da chiwo bela ko woro wa bawwa'akum fil ard inge so zume la dorose eseme sidu etibi deze sna fa meze de semena do mi so wa fo ni mo de kayere nga wa fo duni dodo tattakhizuna min suhuliha qusura sese lelo wa bege la dase bede ke bonena bela bede ada amo mamma wumbuwa muzole na ba ya shato wablana mamma wumbuwa muzole na bijo bem na handasa wa fayande architecture bide kaya mozangana wumbi gendam na kubonde erona elama majis o erawo zuna do bela be dage leringa cherbe de ke bona na mellam wadan hituna aljibala buyuta bela rogo bonen da do bela ga men setete e bata da be ge mi desi mundum
biyele bela ko jonda fazkuru ala Allah edozi so de ni mamrozi o edozi so de ni mamrozi wala ta'thaw fil ardi mufsidin baka ekala erawumba balla riba melela do roze foroso ko jonda na bo foroso balo mbi so tan jana ko jonda annabi salih wanga materanga patana uzuma bande بدل لربع بيننا جالس وعدل بدل بتشينا لربع قال الملأ وما بقى النبي صالح عليه الصلاة والسلام إدم بدا إراق جلدنا كبنا الذين استكبروا من قومه بقى جرمان كيدنا ثمود ولوطا سوى ماتي wombe bela ba matana la roba be defesi annabi salih boyu na leo womba bo fu ina ga be fesi dum bela ba ga mada fa waga qala al mala'u allazina istakbaru min qawmihi lil ladina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi bawulina de usulu na bawon ko bona iyo mbi idan jana wumba mili be gade na annabi nuh damba ba fana annabi nuh zage boyoyi bato ibale fala sabama ina mbi de gezna annabi hud damba do ba fana zage bang matene bato ibala fala so wonte sabalana bana ba ko na ba kam bala ba gen ba dum ba sanala karga be ngena ba mi fesi cheni do mu yoyi me lamade amma abige won babo fu na ba badoro mega base bala na to fu wa wiyele mina le be dalu ma zede na bi yele bala ba janga ba fana won ba bege bo fu anabi sallallahu na bala ba fana sa bi yele ba matu wasese mi won ba mi bo mu fo simi de anabi sallallahu bala na atalamuna la ruda kutulu se menye sese amache da kan menye sese ga kallan nufi mi dezi ga kallan nufi mi dezi sese annabi sala esowro ko bonu we gidirne wa kalena sojo bi manna e ge so de tendo so we gidel tende do bakone mi dezi bele qalu inna bima ursila bihi mu'minun bela ballan iman be dezi nga bela bo busi sese da de dezi wo be gidele ko ko da ke so de tende de dezi bela mo da ke na akonjola da ke na shaka qala allazina istakbaru inna mukenge girman kai da na bem wumba ban bazaba da bagana rozana na be de girman kai da matarana imi woti bo busi be feri wumba bo vo anabi صالح عليه الصلاة والسلام إنا بالذي آمنتم به كافرون سيسي دومي أبا بايا ونا بالزوة النبي صلى الله عليه وسلم لأننا بدي بنا نتنانا بانا سبيلين بدي إيمان دا بدون جوب بالزوة بيلا بيجدزينا بلبا بالزوة ولو سيسي bembe dezi annabi salih alayhi salatu wassalam wombirga wongona na soja be galina bebe de yili bebe badan deletena ga sese to da ngati mega madan nena edele sedaya ngoballa no fi bembe na benne ba de rate da yo inna bima ursila bihi mu'minun inna billazi amantum bihi kafirun sese wombine mi dezi anabi sala alayhi salatu wassalam jo si sowe gidirna belana da yara la miseria sira de dezi yo e de ke so de tenduna rado jo da la na de ton temare da de ke imane de na bichele da se de tendi de ni e so ke le do so bana badakanda do me aru nya so bana badakanda nya zo sara de na da ngora dan ja do so sara de na da so ke le la sara de na beda ton jola bawe ngene so bakona na
ale bokono betala nje age zanare subone jingare ngobona saba mo goma be boze balaki di misinji na chere ba mo goma nyamo ya ngene la no wuro nde bu mo na saba balaki di buna rakum ken kala ke de na le nyo ngi de li fes ba bize ko yulem balla ngene nga be bom miti nga bo ba ya be bindina da masawara nga nga bala be yelam baranga bala nga bada wenwa gel ku judunina nga goro mera sa rako ke mama ngoke baba se o mama gela kardenana nkala bele hey so mama ngoke to baranga ba so le no mi se bele so no ya ndara nga bo yuwe no am mbirisanna nanta banzelle warna bi yele bi gade zena bala ra le bu le koke rozi so se fa aqarun naqa ba gura kunkum o boga na borna kono goro go e jesse ko sono jesse ko lo ban jare ra na ra kun kono te da kan nazira e de ka kala do ga man gezi bele o bi yele fa aqarun naqa ba gura kunkum won ba ka pas won ba ka mu be te kala wa ataw an amri rabbihim se ba le bado e so de maraworo ba yisna so ba la kalam ba ne be fale malo marawi na so wa do wana arose wa qalu ya salihu wa dasanna ngabo mo baya nabi salih alayhi salatu wassalam siyanyo an nabi salihu itina bima ta'iduna yaza abigeda gurakum iso wallanda azaba rakunga dangudu le doyo azaba kiyon donna dana ma ke ko kone in kunta minal mursalin aja istovuni yake sodete ndo yada azaba ke nyon donna dana ma ke ko kone solo da jiwo ka soni da ko yobane yamo murun dina deyo wembere doni dina wa de erwan je sara ena sobolota woyole na wentiti da e wana be kawaise so ke tira ka ne da ko yamene wanje sara kaisa e so ko ro ko bonga do sese fa akhazatuhum ar-rajfatu فأصبحوا في دارهم جاثمين كورو كوبونغا دوس سكاغزيا غموغي لكوكون غبادي كسلو كونوتي تفسير ولا تروس الرجفة بودونا أددي سلي غبوندون بي سلي سوى بقوة أما كاغزيا دائما تردودوني بكالي أدويزيلي تونتنة داتشي Ovunu suru ko bon wi gidir ke gaze ga na menya kala la o mambalana ke gaze ga be gaze be chambu ko to tandenga so la da ciyo kadzabat samudu bitaqwaha idim ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqata allah wa suqiyaha fakadzabuhu فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها اسوسه كذبت ثمود بتقواها ارسن غلنا بسنا لا كاري نبروا يسبان غليس بتقواها ngotaqwa tanduro yesna so taqwa wando koro yesna so sese samuda wo joli o bojole so wo go bojola so ro ko bane sibade ku juduni go bojola so bila sangala chunda ghayl ganna mu kadzabat samud bi taqwaha ganna mu ron kaisim mo ngale se kadzabat samud bi taqwaha bi yesi anyo dobele nyu dulando tom ya yesna so adani كذبت ثمود بتقواها
toga dana wa isna so fele be de kujudu ni ge so aya beleche samudo de kujudu ni kujunda ba isna ba do suru ko bale idhim ba'atha ashqaha yana larubun dana abodo se ba'atha ba lizibetiri mala yamoda ne mala ba'atha ba lizibetiri biyele ba ya be diri ra mission as bi'sa bi'ayn to jengina in ba'athana be jona zana ruwen diri dana ba ballan bitiga ban jaden ngene se ba konana enage se izim ba'asa ashqaha badawe no agil kujudunina elage ashqaha bala se badawe no agil kujudunina nago dori korona da sam se wallan we se mo ba gora kunkam ama soda annabi to su annabi sallallahu alaihi wasallam faqala lahum rasulullah naqata allah wasuko ya sese esodera kunga enge mi jana ke gole nga ba dar molota ke de woro ko nyolen nage iyele ko nyolen e ka ko ke wasu go la oblero ko ngatna bele be ku judun de na membe ama edane elawa go ke ngwa go na erana de yarada ke na erana de yarada yele sode ba no ko na baraka kata borozo ki yoze kala tamata sola da ciwo yele so se fadam dam alaihim rabbuhum bidambihim fasawaha esowa gabrna wa azaba de bazire inga wa walad azaba kenga borose ke tala baranga kata fasawaha bedakanaru budoyui ngubu doyina ro kala naro wa gona kige nudira baranga gabadia wala yakhafu uqbaha beka sote nyesesa amala erabana do halaka gabide ngene gese bekadana boko kon mudu yuma sabalama botana boko kodo boko konda na minyera wa mazana e sote nyabele bede nyem domi ba alwatu welkinda wo do ede samrawe aw samra fay e suru ko bon ke soge bedan dos de sotere de na bon yele bele boko jonda e ba fayna naro ba la mo na ko wa goe sur de tele ka soni da ko uro ko bonga do fada bu nini o se fa akhadatuhum rajfa kegeze o golo biselo wa gabadia fa asbahu fi darihim jasimin ba wal badezin da isda bulo anyana bu jonda zige bolo dum begera la fiade nage bodo da bata bi nudu nyanya na kala yo mam na borbe yaze belana belega be yaze era ba wala bolo di fadelo sola da tiwo ka so sezeda bi yele ba sa tu wenki malwa no mona e besena la kare do mi so de se mezo wana jasmine kene so dona so wa goge ba wala bo wana mo bozon engmarna ade simisi wongo ni sindima bala gi mara romala do jodona do duniya dana de dama so lenganna de sedama de fadama o de ladama le jeri amaya de roazala esse e wa pa morozala do rozoro ga zala sinyo le ga yalla ngene nyozo le ga yalla ngene yambinge anye gizinye de ni bim dan jaay mala jama ya de bele bote de gona bella belle wana be belle wana simisi wongo ni bindi jamo girma wala do ama ba jana suru ko bani la da ciwo ka so ke le do so na bella de era takanda ande samuda wa badane tom e so wa lawni mawa nga walo ko joni ama badane to yo ko suru ko bani ni da yo mene ka fara ko junini jabo kuro ko bonga go wale samudo de ala merindana nge kuro ko bonga go wazo lutu damba de ala meri woni baya ande bu lutu na
ege ko berege ina annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam satu kan annabi Ibrahim o gono wala wazu belana era we gizi fu ayani ayda so se fa amana lahu lut sannabi lut we desi biela annabi lut kalma jirge bicela annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam amma annabi lut na annabi Ibrahim bodo chodo dara kodonde annabi lut we gede za annabi Ibrahim na lelwa gane ejo wasuna amma wa gabsile ba ya sudumna enna mo wa gabse dega na wonna kana annabi Ibrahim bege ku bege yele bawa na batos annabi wono lo jo wa katokoro mun da barga bo wizini da balla so de temare annabi lut na annabi Ibrahim bade wakati we gete bele to amma annabi lut na alayhi salatu wassalam ena de imani na de sozere wazana iraki de finina wumba de ki de fini tu anya sao bela bolini be babala bela jasa bana bege abala bela badanja alaga bana obafena abala ga bafena ali biyele annabi lut de yede la rubunda be bob la be tema de kutulu biela bana rogo bodos egelu si bi mana egeweni aga balo abala ge zole ina obala amfani be ke ala to biele na baro wanne ba ya lutu na bu jowana ze ruki de veni ki de venu ga nebulut te ke ki de venu ege so de annebige ama de zamane rake na ki de veni na inga bede ki de veni to ko jonda bede ki de veni to ko jonda e so ko uro ko bonga do wala halaka ama yede wende de ga nebulut dem de yedana de le de wala bo ko ba kadu ki de vina be bede tema ali sinje waranda ala rubu odo ya siliwato balla nu fi abalo ba fanna da ma sola da jiwo jamo dan ne da ko zo yele annabi lut ada yayi da don suge alayhi salatu wassalam dan zulu so e de sedna dala fi bi chele anyo gon ngani e yede la rubunda bunga wole timerki de fi don doblana be de kele da kasoro ziyo ama edemba edeza manan da ki de fi ni na de timerga bo bandele na ede marantala jamo wa ne da yele annabi lut te ke ki de fi nu geru ki fi ni so ko bani yelde tele ka so wala sirri na de ki fembi nge so se la har la kana min ni umbe dana na wala zai do mi ge so dan de ge so wala sirriya o ka ke ge de na yele ko ro ko bonga do se waluton se belege me ge dira ne buluto do alayhi salatu wassalam iz qala liqaumihi ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin ele demba bemna bede choranda bede chuta de temara de janna delle do ko junda ge soba de ba no weti boro biele menna sa ne bulu ti se bazo ngatana na e dangati shirki de tom bede temara ki de vende den de janna de ke de ba do mu bi bi ge bi de na ba ba do jo se do yisananda na bela se toze satu wenki an ne bulu قال لقومي وانغتنا دم بس سي داغدو النبي لوط وانغتنا دم بس سي اتعتون الفاحشه سابل مي بالا يردا من لن تمرد ديفنا زنا وانكي abaluge mi gizi ala gbawo mi mede amfani la na tambana ala mi la yarada muwa bela bede chuta de timaranda bede ki de veniti de timaranda ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin do balan dunia base bada fungo yu era ki de venina ballam mede marana na dona bi mana mena bela kadamba wumba bogo gone ballam temere de mbaya homosexualité abalo sabab nada mana mena bela era kadamba du sola dali tote jono bogo ballam bela kasasana innakum la ta'tuna ar-rijala shahwatan chenjena wa yazi bedet mara de wo ferinda
suwunti ma ŋmatana ge miyama damba nabi lut alayhi salatu wassalam ŋmatana ko miyama damba la ta'tuna rijala abiga melamige abala do jogo mum budi shahwatan sesemna wa men vene min duni nisa be kamudom bolimana ala ge ekpo mana bele fene yama so alana bi tabi'a ay naturellement abalo ase aluni ase abalo be kabeda namo dabanne chore chonini badana mo baloro bile sowro ko bon wado albaraka hirose bile so wado albaraka hirose nga wala ke yarada be ka hike aluna abalo ga be ka abalo ga ka aluna alo yele sinje bisu eza fulide de tende biela woni la conseil la de campagne isolée si dinas mariage pour tous François Hollande ile wondim elo jona telero wa lolo se bala ko kare abala ba ko da aya ko senga be mo do de kerike président wa dabata surtout na asona mo badamambele ale bi yele sinje Europe farande biye dabata we baja makalore langa bena aballa balu de bo fuda mana sigi terena tetela kaso wasam bodo wan benge be damana be de video wana branga kawane beles bengane de afubuga mane kabaranga bala be gaso ne biya da bata ale bi yele bodo wan corona bena sno fay yamo dan ne mala be saudiya de den na ro na to go ne ya pakaya yele e wono bualero buyo kumu kayoro kadara bezna sanaza madasa kada talata dalan fawe dona na roba ya isi aminu nga yaminu obirise emu ogona mu delo mama dalage la mu zebele o se mu ogona mu delo wallahi buyo don no mondo na kada talata bezna sanaza keberi sese ay elega baluge de kendelo bimana abalu de lo taka balu jamo dan nemla alma gede ma zega malange zare ngane de lo ga mano mes ay bimana bida be bala balu de lo ga balu wena wala ala fitra wa jawanga corona wumbi sowa gamanay bo naturel enyi kadaranga danyina bele bida ngmatere go buyo kumu kakankan wataba abalo mbo aloge alo zar abaloge abalo to mbo abalo ngo alo ta za alo jamo dan nemela ebem buyo kumu ko wonka kasi potos tele da ka jabe dele kasi potos era lota ka jabe dele ba musena buna be ngo busina e wolese belege so agalana ro ala fitra alo se abalo ase alo bielo wa ngatino buyo kumu ko busis ay kini ka balo ga de kende lo tonde so ro ko bane ene na wonyo mene be ka sinjen dana bala ko kare ballam de filo wa ban mate de tonwa se bala sensibiliser dum mi boso era de wembe da sa anye bete te kena burno ya fei dara ba nyade ongu to fu no rozo no ya obro da di nu e gizina da me be da haram ga da fei so to so tal fei rozo ya na rozo to bele da je na ro fei biyele abalu de bokto so bo fu da mas bo zole da ma be ga haram ga do ke de be ga haram ga sinje be ga haram ga dal kiyama ko aluna alu bo fu da ma se bo zole da ma seje tere ga be ga be ve kozo alo abalo mbo ko e alo ga longo so ke tira ka so ne da mo biyela ne der wuli sum go bal lamba de o bala da la karna wa bedena batana ba le la kardana ga kabam bisa jima suru ko bane seze da la karwa ka so ne da mo nyomele biyele batama de ndi su sinjina di su sinje worandana de kada o mbaba gada o mbaba ge bajana o mbaba lamba de mana bala ba de tonga dan mati ci annabi lutu damba suru ko bane ketira ka ne da mo nyomele annabi lutu damba wa gadana
سيسي بل أنتم قوم مسرفون وأقامتنا وإنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء سميارا أبالا ميبا إبيسي إيلي الله بيوا من بيزيبو إفرا سراكي لو هي بوه نمي جيسي مدن جابلة أسي إرا أبالا غمي من جوناس بلبو جونا ميلو شهوة أبو جوبودو لو إنا بلارلو إنا ديلو بابو بالا سننا بلنا أبالو الله كوللو جمو أبو دكيسي سي إرا تتنغي على فيتا تلو نغنغا أبالو الله أبالو نغنغا أبالو الله أبالو سوكي لدنون بانوغا سيسبال أنتم قوم مسرفون سوون بيجي نجا مية إرا برمان متنا ميمداني دونا ميجي إرا ومبا بايسنا صوبة فلا بدي صوي سنا دانجا إسراف ومدالا ميريندا إدولندو ونامو صولا دا تيو كاسوكي لدلارا كدفيننا وما كان جواب قومه سيسي النبي لوط عليه الصلاة والسلام ede wazuno ko karo tirina wa kan matrona balabara tanja noya bajenga bubusi do koy koy eni be de busiti so wa ma kana jawaba qaumihi esos edama bodo yubusti na turusu bubusi fasede illa an qalu ba ngate sese akhrijuhum min qaryatikum balbe ila ne bulut de tonga ba bata sadama sadamba de feri ramayo amuzo lendu yu ala fere de che eruchi nu ogo nu tu amate so ala wazuna gbadele se tel la karfez e gbadele se e dele se tel da kera da ala fia balba tan no garra mai ane lu tu ala wazu yaro ala wazu mta jami fesi yoyi na mi da kanana dala limba de se balba ngata da ndi go kabare ande bu nu damba be fesa ande bu nu ga batoy ba mai na mi da gezana ande bu hudi damba be fesa ande bu hudu do roga be feri si nyon fala fala wonanya kedi ranga na tele dogon dina samudawa balaba dana balaba dalo mi no la kadamba wa dana ne yo ngana ga samudawa ala belebe be wo mbabo fo ande bi sola nage bobo banda sotom wo mbebe bi yele balle e de arkadana tolle do benana bele bodo bobe be mo bo foina ngobe le bodo bobe fesi bele ba jenga bele bele ke dizi asmena da da la fiere de da je uchi nu tu o ne singa se mo ga da chere chere to mu ba fena bala da ro ko ala ka da njabla na e bele le zete da ka mo ala fiere sese akhrijuhum ina wo babo fuina ele suweche min qaryatikum da tata innahum unasun yatatahharun bagera on baba gende cercerera nage dole da bisisi bidana ga banga da cercer dana elle zubu ba cha da cercer dana ba chonna ka balba dana cercer ta kabile da la feji zara de matrego enawa be nombu na mi da gezorona alle balaniya ba korogoro ama solo ko ba ne da fodama wala zuwa ومع نبلو عليه الصلاة والسلام جماعة أن جاد بله بلا وازو بعد توم والله والله ونبوم بزنا سوا عليه سريع صنا بتدا وادو توم إمتى عليه كوني فيرو سمعت مرة دنيرو مفهوم وانا ومبا مديسينا أنا بنجو جماعة مفهوم وانا بقولوا دوني مديسينا ده مديسي مي فيسي كي جل كنه دومي جوتنا بدل لك سوا كدونا yele bozo es abelo mbira mangmatana erola kardo e ba vem dage alaysa minkum rajulun rashid wa bozana bala beranga bala kadana bala bi yele to so se la de ko dona jamo so fada la ki finayo edelo tamana ki devinina anebulu edelo tamana ki devinina emozana wa no soda nebi beka egadama na wumba badanja alana be chuta alena bulana emo yu abalojo alaba gana ko yugo cha abalajo mleo do me alawe be badanja ala le do na nyonyo fo wonya zinawe kontere walo alle sinjena bala de tidda ba ona bele biela bege erawo ogoni annabi lutu jo alayhi salatu wassalam era abala ogoni
ejan e wana wendu wallan bemba kana baka delesa ande bulutu wa mu gomana dama dan ne mala e wana sinyi wendu wallan ani mini ga wando na be gese na be de nyoze koro bak e wana wendu wa bana sinyi so ma walu yu go ma gone ngobele ro ni gide veni na bongo na a be da ke bongo se bebele se bakpa ga ba funu na do na wo no le de ge ti wo ma ja e so wuro ko bone be dala satu ke se lawa halakana ngo ge diri de malaika wa ande bulu dem ba joga be ge gere ga ba bana nabi Ibrahim jo alayhi salatu wassalam anabi Ibrahim lawa kidimi ko do no se ngo gona sera na wana se bedendi de layna dara amanna na mfa wasi goro ajante le se so de malaika o ge wo bozu o le ge bende nge sabe benda nabi Lut demba halaka lange walo elo go ko na halaka gbadena gugu anabi Lut ama belba le se ba wole bele se kenya so ru ko bone ele edo mulina sone da ko so biele bagale na da ko ko ne kezara wa wala se bo mo da batala de Lut alayhi salatu wassalam edete den dana bedake enyu mo bo ko na baga bisgera afubia fai bara bo zo annabi Lut alayhi salatu wassalam wa le ekamwa tede de ra ga so da wa le kamwa ba san afubia kabo jo kozo so de malaika o ba bisu mi bozo le nage nan sa fata masala laha basharan sawiya malaika jibril ga so do bale so wa bese e roga izulke ka ena e bozo so de malaika wa ndana malaika jibril se ko kana nabi sallallahu alaihi wasallam jona wa ma bisidihiyatul kalbi sahabi na roga baya bale sahabi wada abaya zubanja de boga abe vele le roza be la gange afubu ko zo e so afay ele de foto ko malaka jibril o go ndar gam sa on dorgo na nabi sallallahu alaihi wasallam bi yele wore na Aisha wa nabla awna na Fatima ga mozo no madawo ni na nga we be na nabi sallallahu alaihi wasallam sidihiyatul qalbi ge nga nabi sallallahu alaihi wasallam sa malaka jibril mala do mi la be no we ni na ga le be na sai na bele ka malaika ga basana bi yele malaika o membe gerengana konda ke malaika jibril wa ngade de keri ke so de malaika o girmam ko non ko bona do agalasi ba ga be sa fobiya bindi belana ande Lut wa ga mo so da ne bige bele banye goma mo ge kabadalla e goma ba ngene ande Lut wa yelan edam beze se do se da damba meden de fe ko zo lichi e kakazo ngo wasi wombana jamo dan ne mala wasi so da ne bua ama goma ge e so da de bo na cher bel banye goma monge bi yele wa ga mo benge dena e so wuro ko bono wa ga ber malaika wo bina badal lande ba halaka ali law siriya borona ko nasa bo wole so wa law siriya e na be ngere na wan mate ton wenti ayege la kardo niwo bi wala no fina wan mate wo be wole wase mede konde mamu mi egonde wombitinga mamu mambe zana ama mede da fe kozo mede chow fe na alheri bida wala siriya bala malaika o jadana bala bolu ba dala baso dena jamon nan namu anu doma de da ma benge dize batala ngala ge sai nyamu ko ma chinya de ko ma bembele de yilu wasinji to bera ke ki de ni na la mu wa mi ga bala na da ma e bo kwada ma mala na mu so le na ngitiro ga go be chere mi amala na se jitere ye sa ro ale wondu e go jona kanyanga ge da sana ta boro wa se so boro ballam baraka sa balana bage gerenga alu che ni wodo wa fa wosinyi baka baka goro ane Lut wa gale de na wono ama wora de bunu rose be le ji wa ga be la kono ane Lut alayhi salatu wassalam wa se so de malaika o ge jo wa se nguo yo boyo do minaro kala mu de go mo chuta
e mu wa kena kale de to ita chona na mama jina ne Ibrahim wa gana galo adele semala beta talla tabla fa bandale do mi nyero do ni sola da ci wona munafiki yo ya mo wallahi ba ni solo so si so fa la kifena anyo wi walu kifena o ala kifena nya da siri nya gero kifena gerada amana so ba ngege kifena ga lu tona siri go nyoko to ba nga nyala nya gero tete ne gera lota do ba mo ndeli bena ga bo fo ko busuma amano nye de la sewe bi ras go fo na da bena to fo ya di mana dar na cherba na da to musa amo wina jona ene se na nyede ndio ande alote ke alu kifeni ele se le na nyede nde na rabe na yaso ambe no kwande be radi bi ba amanya zana lododo so bringa na yege la ka so do once na nye wende nye wo funya si wanda sto alu nyos laze kanya ge ro ralo da kanyo yini so fa dabele yele dar na cher nyamo do sulli jele dama wumba bata la ke wo kifina na ubiden ge sedona e so wuro ko bone etta so kifembi e so yele bu sebi e kifinga de kokoro la kokoro kifingi be ga wumba bata la ke bidi ala to na sirwana e so wuro ko bone nyoso e so nyoso e so yele bale ala ke de viena da baso ala kifena da allo ela wen geti wa allo de asiri ton ko bon de be ge man won so le ton ko bon de be ge man won so le domi e sorte tenga tanja de asiru wale e sorte tanja de asiru wale biyele wa sanada iketida ifere feriwe kiketa ke sanada na bole ko jonda jamo roko no ngoni feri asmano ala zina de bay de la fokusia era ngerega no naza do bado mara amu alon goni sinji na ruta kwata bisane seri se bal fokusi do bado e beda kena borozi do beda so we feri ma so we feri ro so ta jasir walle biyele innal ladhina yuhibbuna an tashi al fahisha we nirna so le walle se umbiga siru wana umbi do mi ruba we ni so walle na dende ke kwamo we ni so le walle se era dende na tawa o jone au jone bulini e ke so de bare ke so kala da bla bida annabi lut alayhi salatu wassalam ina gamba banara bafo bezezra ba bitiko jonda hey da al malaika jibril alayhi salatu wassalam enna makongo aga goro fera nebulute se malaika ogada de ge be fe bandale dojo turo ndonga mana bawo malaika jibril wa gosi de ve ku e vetoro na baranga ba besin jama halaka on ko go na ka da basta baranga cher njendo am kan nebulute fe na nene wo bebe gadere na bela be gadere boro ibisuru wakato ya dene disinchi na jeri so adalanda de teza ande budu te dene dilade madane dilade lo alo dilade esuru ko bane ne na ko nyabele jamo malaika jibril alayhi salatu wassalam wa misi de fikuro baranga cherba besin jama bedeke ba besin jama badan nase se ezawo yona binde ay bunnu ngase zambian da chenge de nu ngase be kabo be yelam kazabo ko bo no na bodu ita kala nan so ala da chi do mi so de ba na borozo do so de ba na borozo ke do biyele bela ko jonda wentirna mege gezu mbe lale kamu malaika wa bana al bakaso na al malaika jibril wa mezi wote ve tondona bogo so agananda ada ka besede de che lelle no be jambe be sabo korna esfa anjaynahu eso se mo alo halaka e mo agwa amana na mose ko wana e mo ele annebulut alayhi salatu wassalam na nebulut damba ede eyale gumbo bo fuina ama de yale kengo ele ke belana ke da annamo be bese belezana ro halaka akpadana illa mar'atahu edelo kanat min al-ghabirin wa zuha lakadananda wa amtarna alayhim matara kuro ko bonga do sese emuwe yele teo ene boro wede teo lem bonde teo
delis waja'alna aliyaha safilaha esoro ko boni su bodulu obosu belebe de halaka kenke de landa ga sese malaika jibril alayhi salatu wassalam wa allazi de te fe kudogo wa do e ka wasmenyi wo bi bango fede ba wasana adeblana wa du de fe kudogo wa selbe de sudum la do ken karangana wa gbazi se bala we funa se be de phase de folie sama kana anga da de malaika woni bi mana wa gbazi we bilem na naga wa gabala we ko fudu so da namu alba kono bu nyowa ade barga cer da kana ka so allazi de tindu bilmane na ledamba bede halaka kenge jamo eso ela da chiwo na de bana eso we ele bakwe ngendu wo yiwo ba bala bede la do bofu yangi ni benga na ro ya ama bana ko jonda nge soku ro ko bonga do wo mo e bisi yele bodel de o tasa be ni boro za kabin balo bimbal wo bofu eso ro ko bane tar lana bana kuro ko bonga do wa gowe nge so e dezi chese fanzur kayfa kana aqibatul mujrimin sese ko se mbesana la karambem womba bege iraq de fini na be dezana ko se mbesana la karambem na wombi ki de fini na we dezana jama wo be dezana che halaka annabi nu damba ki de fini na wo be dezana halaka annabi sala damba wo be dezana halaka annabi hudu damba wo be dezana halaka tira so da da so annabi shuaib damba nda wombi be damana do ki de fini na we dezana belege so se fanzo se bem mbesana la kare nguna lura na kayfa kana aqibatul mujrimin umbarga batakazo be ki de fini na engene ga bede kokoro ke bede kokoro takazo e sola da kifina sallu ala nabiyil karim ya men zindoro samazo kisa ka faroda ami ay dadazo amen